merra fell-awen i tikkelt nniḍen, ay atmaten, wid akk i d-iqqimen yid-neɣ, kunwi, kunemti, nessaram d akken ad nesɛeddi lewqat igerrzen di tedwilt-nneɣ Tayri n dayem, d tin i d-yettmeslayen ɣef tayri n Sidi Ṛebbi, leḥmala n Bab igenwan, win yebnan igenwan d lqaɛa. Nessaram d akken ad nesɛeddi lewqat igerrzen akk d inebgi-nneɣ n lḥerma, wagi d Dda Ɛebd Nnur, ad as-iniɣ azul fell-ak. Azul fell-ak a Karim. Dda Ɛebd Nnur, am akka nuɣ tanumi, yeɛni nettawi-d aselmed deg wawal n Sidi Ṛebbi. Akka i d lḥal. Ad nkemmel di tikli-agi, di tafat n Sidi Ṛebbi i aɣ-d-yefka di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Akka, ad uɣaleɣ ar wid i d-iqqimen yid-neɣ. Kunwi daɣen tzemrem ad tcerkem akka di tedwilt-nneɣ, tzemrem ad aɣ-d-tarum, ad aɣ-d-tessiwlem, ad d-testeqsim neɣ ad d-tessutrem akka taktubt n Linǧil, nekkni nezmer ad wen-tt-id-nceggeɛ. Daɣenni, ayen nesɛa akka d tiresfin i d-nettak i wid d-yesɣiman yid-neɣ, wid yettilin akka d imekdiyen, ad d-iniɣ des fidèles di tedwilt-nneɣ, nekkni newjed akka ad wen-d-nceggeɛ. Ihi, nkemmel awal akked Dda Ɛebd Nnur, yellan d aselmad n wawal n Sidi Ṛebbi. Ad as-iniɣ, yeɛni ass-agi ad nemmeslay ɣef wayen yeɛnan axeclaw akked tgejdit. Wagi axeclaw akked tgejdit, a gma Karim, uqbel ad nsel lmeɛna-s, ad ssutreɣ deg-k ad aɣ-t-id-teɣreḍ, wagi d ayen yuran di Linǧil n Lmasiḥ, Linǧil lmeɛna-s lexbar n lxir, ḥemmleɣ ad t-id-smektiɣ. D ayen ara nẓer belli d lexbar n lxir ayenni. D ayen yuran di Matta ixef 7, di tseddart tamezwarut alamma d tis 5. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d: "Ur ttḥasabet ara wiyaḍ i wakken ur ken-ittḥasab ula d yiwen. Akken tettḥasabem wiyaḍ ara ken-iḥaseb Sidi Ṛebbi. A wen-d-iktil s lkil swayes tettektilem i wiyaḍ. Acuɣer tettmuquleḍ axeclaw yellan di tiṭ n gma-k, kečč ur nettwali ara tagejdit yellan di tiṭ-ik? Amek ara tiniḍ i gma-k: Eǧǧ-iyi ad kkseɣ axeclaw-nni yellan di tiṭ-ik, kečč yesɛan tigejdit di tiṭ-ik? A bu sin wudmawen, kkes uqbel tagejdit yellan di tiṭ-ik, imiren ad twaliḍ amek ara tekkseḍ axeclaw yellan di tiṭ n gma-k." Akka i yura dagi di lemtel-agi i d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣef wayen yeɛnan axeclaw akked tgejdit. Lemtel-agi i d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, di lkutra n leḥwal, d ayen ay nettɛici i tudert-nneɣ s yimdanen dagi di ddunit. Yezwar-d deg wawal-agi uḥaseb, yenna: "Ur ttḥasabet ara ula d yiwen, i wakken kunwi s yiman-nwen ur tettuḥasabem ara." Yettsemma ma yella nekni ad nettḥasab, nelli-as tawwurt i ttaṛ ad d-yuɣalen ula fell-aɣ nekni ad nettuḥaseb, axaṭer d nekni i yezwaren ɣer leḥsab. Dagi, ama ad nwali lecɣal-agi, ur d-qqareɣ ara d nekni kan i t-yesɛan, meɛna ddunit kamel akken yebɣu yili umdan, yesɛa aḥaseb-agi, yettwali leflani d leflani amek yella, ad ibdu ad iwali d acu i t-ixuṣṣen, deg wacu i yessexṣer, meɛna dagi, yenna ur ttḥasabet ara. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal, icbi Rebbi. Yefsa-yi-d akka yiwen wawal, mmektaɣ-t-id, aqejjem, teqqarem aqejjem. Neqqar aqejjem, ma tettqejjimeḍ deg yiwen. Neqqar daɣen tiyita, ma tekkateḍ deg yiwen. Xaṭer d ayen nwali deg wawal aneggaru, deg imeslayen ineggura, mi yenna a bu sin wudmawen. Meḥsub, zdat lɛebd ad s-tettaḍsaḍ, meɛna s yiwen wudam, deffir-s ad tebduḍ tekkateḍ, yettsemma d udem nniḍen. Taḍsa n wuglan. Neqqar-itt tagi, taḍsa n wuglan, neqqar-itt. Sidi Ṛebbi iwala d lecɣal-agi, d lecɣal i yekreh. D yiwen n ddnub d ameqqran i izemren ad ixdem ṣṣur ɛlayen i bnadem ur ikeččem ara ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yenna ur ttḥasabet ara. Acuɣer ara tḥasbeḍ yiwen axaṭer yeḍlem, kečč leɛni leɛmer teḍlimeḍ? Lmasiḥ yefka-d lemtel-agi, yessefhem-it-id am wakken ilaq lḥal. Yenna acuɣer i tettwaliḍ axeclaw i tiṭ n gma-k? Yeɛni wagi d lemtel, fhem lmeɛna. Twalaḍ tzemreḍ, twalaḍ axeclaw i tiṭ n gma-k, kečč tella tgejdit kamel di tiṭ-ik. Ur tt-twalaḍ ara tinna? Yeɛni amek ad twaliḍ leɛyub yesɛa gma-k, keččini yellan tɣerqeḍ di leɛyubat? Neqqar lemtel-agi yelha ɣef lɣem. Neqqar alɣem yettwali kan taɛrurt n gma-s. Voilà. Netta tin-is, leɛmer iqlib ar deffir ad tt-iwali. Ur yezmir ara. Voilà. Nekkni diɣen netta, Lmasiḥ Sidna Ɛisa yewwi-aɣ-d lemtel-agi, ad nḥader fell-as iman-nneɣ nekkni. Akken ma nella nesɛa leɛyub di ddunit, awufan ma twaliḍ lecɣal ur nlaq ara deg yiwen, ẓer akka ula d kečč tesɛiḍ lecɣal-agi ur nlaq ara. Knu zdat Sidi Ṛebbi neɣ rfed ifassen-ik ɣur-s, ini-as: "Ya Baba Ṛebbi, ɛfu-yi ddnub-iw, teɛfuḍ-aɣ merra ddnubat-nneɣ." Sidi Ṛebbi ad d-iḥun, d annect-agi i yebɣa. Axaṭer ma tenniḍ walaɣ lɛib, walaɣ lḥaǧa n diri ɣur gma, ixdem-itt, neɣ yenna-tt-id yiles-is, neɣ diri-tt tikli-ines, wali qbel iman-ik. Axaṭer d imdanen akk i nella, d dderya n Ḥewwa d Adem ay nella. Voilà. Lmasiḥ Sidna Ɛisa ur d-yusi ara i wakken ad d-yini wihin diri-t, wihin diri-t, meɛna yusa-d yesdukkel-aɣ merra s lmaḥibba akken ad ɣ-isellek. Nwala dagi amek ikemmel Lmasiḥ yenna, mi yenna ur ttḥasabet ara, akken ur tettuḥasabem ara. Yenna ad awen-ktilen s lkil i s-tektalem kunwi. D annect-agi i yuɛren, i ilaq bnadem ad yerr lbal-is mliḥ ɣef lamer-agi. Am wakken tḥasbem bnadem akken ad tettuḥasbem. Yenna ad awen-ktilen s lkil i s-tettektilem kunwi. Awufan lkil-nneɣ yesɛan ktil, ad yili d lkil n lxir, d lkil n ssmaḥ. Ma yella nwala yiwet lḥaǧa ur nlaq ara ɣur yiwen, mačči d tiyita ara nekkat deg-s, ad t-nettḥasab. Ihi acuɣer ur d-neqqar ara ad neẓẓal fell-as? Lakud fell-aɣ nekkni. Akken Sidi Ṛebbi ad yili d aḥnin am akken yella yakan s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Meɛna ur nseɛɛu ara ul-nni aqesḥan, ul-nni yeqquren, axaṭer ma tḥasbeḍ yiwen, acuɣer d-isseḥres awal Lmasiḥ Sidna Ɛisa? Axaṭer ma tebduḍ tettḥasabeḍ yiwen, yettsemma terriḍ iman-ik kečč d aḥeqqi. Voilà. D annect-a i yuɛren. D annect-a i yuɛren. C'est-à-dire, terriḍ iman-ik keččini d aḥeqqi, ur telliḍ ara d aḥeqqi. Ur telliḍ ara d aḥeqqi. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yefka-yaɣ-d yiwen lǧawab iṣeḥḥan ɣef akka. Ɣef lemtel-nni i d-yewwi ɣef umeksa. Yesɛa taqeḍɛit, yettɛassa taqeḍɛit-is. Ad d-yas lweqt i ad nefk fell-as ttfaṣil d ameqqran. Inna truḥ-as yiwet n tzimert. Yesɛa 100 wulli, inna truḥ-as yiwet n tzimert. Inna ameksa yeǧǧa 99 di lxali. Iruḥ ad d-iqelleb tin akkenni i as-iruḥen. Dagi tedduɣ-d ad awḍeɣ ɣer lmeɛna i nebɣa ad tt-nefhem. Twalaḍ? Mi tt-yufa, yerra-tt-id ɣef tuyat-is, tzimert-nni yewwi-tt-id. Inna imir yekker lferḥ d ameqqran, axaṭer yufa tizimert-nni i s-iruḥen. Inna yella lferḥ d ameqqran ɣef yiwet-nni i d-yewwi, wala 99-nni yeqqimen i lxali. 99-nni, umbeɛd yessefhem-d, yenna, yella lferḥ ɣef yiwen umednub i d-yuɣalen, wala ɣef 99 iḥeqqiyen, meḥsub iḥeqqiyen, d igad iǧeɛlen iman-nsen ur ḍlimen ara, ur sɛin ara leɛyub. Voilà. Iḥeqqiyen. D acu lmeɛna yenna qqimen di lxali? Win iḥesben iman-is d aḥeqqi atan di lxali i yeqqim. Ur yelli ara seddaw leɛnaya. Fakka yenna ḥadret iman-nwen, ur ttḥasabet ara. Ma yella tettḥasabem, terram iman-nwen d iḥeqqiyen i tellam, axaṭer win yettarran iman-is d aḥeqqi, Sidi Ṛebbi, ulac d acu ad s-yexdem. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yenna usiɣ-d ɣer wid iḍaɛen i wakken ad ten-sellkeɣ. Yenna mačči ɣer iḥeqqiyen. Usiɣ-d ɣer imuḍan, am wakken d-yusa ṭṭbib ɣer imuḍan, mačči ɣer wid iṣeḥḥan. Aḥeqqi d win yerran iman-is yessen kulci, yefhem kulci. Yefhem kulci. Yefka lḥeqq i yiman-is. Yeḥseb iman-is. Imir ad yebdu, dinna ara yebdu, ad yebdu ad yettḥasab medden, wihin leflani diri-t, leflani yexdem akka, leflani yexdem akka, ma d netta iman-is ur t-iwala ara. D wagi i f-ikemmel Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Yenna amek? Tebɣiḍ ad d-tekkseḍ axeclaw yellan di tiṭ n gma-k? Kečč tella tgejdit di tiṭ-ik. Amek tebɣiḍ ad d-tbeggneḍ leɛyub n gma-k? Keččini teččureḍ d leɛyub. Neɣ ad tesfeḍeḍ lḥif i gma-k, leɛyub-is, ad sen-tekkseḍ, keččini tigejdit mazal-itt di tiṭ-ik, a bnadem. Yellan akka, yenna, ay at sin wudmawen. A wid yettaḍsan zdat bnadem, mi iɛedda deffir-s ad tebdum ad tekkatem deg-s. Annect-agi d ayen yuɛren aṭas. Inna kkes qbel tigejdit yellan di tiṭ-ik. Dɛu qbel ɣer Sidi Ṛebbi, ini, ya Ṛebbi, sired tudert-iw, d ddnubat-iw. Inna ma yella txedmeḍ akka, tzemreḍ ad tekkseḍ axeclaw yellan di tiṭ n gma-k. S wacu? Axaṭer ad iwali tudert-ik zeddiget. Ad yili d lemtel, ad tiliḍ kečč s yiman-ik, s tudert-ik zeddigen, ad tiliḍ d lemtel i netta. Dinna ad iwali leɛyub-is amek-iten, ula d netta. Acu ara yexdem? Ad yerfed ifassen-is ɣer Baba Ṛebbi. Ad s-yini, ya Baba Ṛebbi, nekk d amednub, ččureɣ d leɛyub, sellek-iyi. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yewwi-aɣ-d lemtel ɣef akka, lemtel ɣef sin lecyux. Mačči sin lecyux, yiwen ccix n lǧameɛ d afarizi. Wayeḍ d amekkas, imekkasen-agi ḥeqren-ten medden, qqaren-ak imekkasen-agi ttxelliṣen lmuks, ttawin lḥeqq medden, d imakaren. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yenna yiwen d afarizi, d ccix n lǧameɛ. D ccix yeɣra akken ilaq lḥal, wayeḍ d amekkas. Yenna bedden i sin di tẓallit. Yenna win akken yellan d ccix, yeḥseb iman-is iḍuɛ Ṛebbi. Yebda yettẓalla, yeqqar, ya Ṛebbi, ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k imi ur lliɣ ara am umekkas-agi. Voilà. Dagi yebda yessenɛat. Wagi iban d tigejdit i yellan di tiṭ-is, ur yezmir ad iwali leɛyub-is. Inna, ḥemdeɣ-k ya Ṛebbi imi ur lliɣ ara am umekkas-agi, nekk ttẓallaɣ-ak, ttuẓumeɣ mertayen di ssmana. Ttseddiqeɣ-ak. Ttseddiqeɣ-ak. Ur lliɣ ara am umekkas-agi, am imakaren. Acu i yenna Sidna Ɛisa? Dagi i d-nufa lmeɛna-s. Win yesɛan tigejdit kamel di tiṭ-is, amek yezmer iwala axeclaw, d axeclaw i yellan di tiṭ n gma-s? Amek ikemmel Sidna Ɛisa? Yenna, s tidet qqareɣ-awen. Axaṭer win akkenni, amekkas-nni ula d netta, yerfed ifassen-is ɣer Ṛebbi, yenna, ya Baba Ṛebbi, ɛfu-yi ddnubat-iw. Lmasiḥ yenna, win akken yellan d amekkas, irefden ifassen-is ɣer Ṛebbi, yeqqar, ya Baba Ṛebbi, ɛfu-yi ddnubat-iw. Yenna, s tidet qqareɣ-awen, wagi yuɣal s axxam-is, yettubarek. Yettwaɛfan-as ddnubat-is. Mačči am akken yeqqaren, ya Ṛebbi, nekk ḍuɛeɣ-k, xedmeɣ, rriɣ, meɛna mačči am wagi. D wa i yenna Sidna Ɛisa, ur ttḥasabet ara. Yenna axaṭer ayen yuɛren d ameslay-agi. D wagi i d-neqqar i leḥbab merra i ɣ-d-isellen. Ad slen i wawal n Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ad asen-yili d nnṣiḥa tameqqrant i tudert zeddigen, i tikli deg ubrid-is. Mačči d aḥaseb ara ḥasben, meɛna kul yiwen ad yerfed allen-is ɣer Ṛebbi, ad yini, ya Baba Ṛebbi, ɛfu-yi ddnubat-iw. Kkes ixeclawen yellan ɣef wallen-iw, ẓriɣ ddnub yesderɣil. Yesderɣil aṭas. Yeɛlem ɛad win iḥesben iman-is ur yelli ara d amednub d aḥeqqi, yenna winna mačči d axeclaw kan i yellan di tiṭ-is, meɛna d tigejdit kamel. Axaṭer ur iwala acemma. Iruḥ deg ubrid n leɣrur. Neẓra acḥal yewɛer, ɣas ulamma d axeclaw ad yili deg tiṭ n bnadem, ladɣa ma yili akken d tigejdit, ladɣa ma yili akken d tigejdit. Yewɛer lḥal aṭas. Bnadem netta ur yeẓra anda iteddu, ad yebɣu ad asen-imel abrid i wiyaḍ. Lmasiḥ yenna, kkes qbel tigejdit yellan di tiṭ-ik. Ili-k qbel kečč d win yessnen, d win umi d-tusa tmusni n ṣṣeḥ, ɣur win yessnen ddunit. Imir tzemreḍ ad tehḍreḍ, ahat tzemreḍ ad tefkeḍ nnṣiḥa. Ma yella kečč ur tessineḍ ara abrid, amek ara temleḍ abrid i wayeḍ? Ini-as abrid, lbusṭa ur tessineḍ ara, truḥeḍ-d ad teskefḍ abrid Ṛebbi. Wagi qqaren-d lemtel-agi d lɛali-t nezzeh. Yeɛni Sidna Ɛisa yefka-yaɣ-d lemtul, yefka-yaɣ-d lemtul iǧehden aṭas, yesɛan lemɛani timeqqranin. Dda Ɛebd Nnur, yeɛni di lemtel-agi n tgejdit akked uxeclaw, nezmer ad neḥfeḍ, ad nelmed, yeɛni amek ur ɣ-ilaq ara, ur nesɛi ara azref ad ad d-iniɣ ad nḥaseb wiyaḍ, axaṭer ur nelli ara deg umkan-nneɣ i wakken ad nḥaseb medden. Ilaq kan mkul yiwen ad iḥaseb iman-is. Akka i yebɣa Sidna Ɛisa i yenna, yenna, wali qbel iman-ik. Ḥaseb iman-ik, am sin-agi iẓẓullen, yiwen iqqar, ya Ṛebbi, ḥemdeɣ-k, cekreɣ-k, imi mačči am wagi i lliɣ. Meɛna winna nniḍen, ya baba Ṛebbi, ɛfu-yi ddnubat-iw nekk, iwala iman-is. D iman-is i iwala d amezwaru. Lmasiḥ yenna wagi yuɣal s axxam-is, yurad yeṣfa, yettubarek, ttwaɛfan ddnubat-is. Lmasiḥ deg wawal-is, dayma awal-is d awal n Ṛebbi, d awal n nnṣiḥa, nnṣiḥa yelhan, i kul yiwen akken ad tt-yeḥrez deg wul-is. Yeǧǧa-d awal yenna, aderɣal, yeɛni aderɣal deg iẓri. Mačči d aderɣal deg iẓri. Aderɣal n daxel. Yenna aderɣal ur yezmir ad yeṭṭef afus i wayeḍ. Win ur nesɛi ara lefhama, win ur nesɛi ara tafat n Sidi Ṛebbi deg wallen yellan s daxel n wul-is, yettsemma d aderɣal. Amek tebɣiḍ ad yefk nnṣiḥa i wayeḍ? Voilà. Yenna iderɣalen ma dduklen i sin, myuṭṭafen afus ad ɣlin i sin ɣer yiẓer. Ayagi ad nawi fell-as awal, yeɛni ad nessiɣzef fell-as awal, ad t-nessalqi lemtel-agi d-tewwiḍ akka di tedwilt i d-iteddun. Di lebɣi Ṛebbi. Dda Ɛebdennur, ma tzemreḍ ad d-teẓẓalleḍ akka, yeɛni i wakken wid i d-iqqimen yid-neɣ, yeɛni Sidi Ṛebbi ad d-yecreq fell-asen tafat-is, i wakken ad issinen, ad sɛun, yeɛni, tamusni n Sidi Ṛebbi. Akka ara tili tẓallit-nneɣ, d wa ay d lebɣi-nneɣ, ay d lebɣi n Baba Ṛebbi. Taẓallit-nneɣ s yisem n Sidna Ɛisa, i kra n win yeslan awal-is s kul ttawil ay d-yefka. Kra n win yeslan awal-is, ad yili am wagi i d-nenna, yella d amekkas, yeẓra iman-is d amednub, yenna, ya Baba Ṛebbi, ɛfu fell-i ddnubat-iw. S wakka yuɣal s axxam-is, ddnubat-is ttwaɛfan. Nṭalab leḥbab merra i yeslan awal n Sidna Ɛisa, ad anzen zdat-s. Ur ḥettben ara iman-nsen d iḥeqqiyen, meɛna d netta i izemren ad ten-yerr d iḥeqqiyen, mi ara iṣeffi ddnubat-nsen d leɛyubat-nsen. Nṭalab ya Baba Ṛebbi ɛziz, kra n wid yeslan awal-ik, kra n wid yeslan awal-ik, ur ttḥasaben ara medden, ur kkaten ara deffir medden, axaṭer ulac win yesɛan amkan-is i wakken ad iḥaseb neɣ ad iwet deg wayeḍ. D kečč kan, ya Baba Ṛebbi, i d bab n lḥeqq, tettḥasabeḍ kul yiwen akken ad tḥasbeḍ s lḥeqq. Ya Baba Ṛebbi, nessutur-ak i tẓallit-nneɣ. Awal-ik ad yili d tafat yettfeǧǧiǧen i tudert n wid akk i ak-d-islan, i wakken s tafat-ik kan ara ddun, s wakka ara afen leslak i tudert-nsen. Amin. Ayagi n ddeɛwt-in s yisem-ik a Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. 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 Akka, Dda Ɛebdennur, ad k-iniɣ tanemmirt imi i d-teqqimeḍ akka yid-neɣ. Tanemmirt ɣef imeslayen-ik, ɣef wayen i d-tferqeḍ akka, i d-tcurkeḍ yid-neɣ. Tanemmirt kunwi daɣen i d-iqqimen yid-neɣ. Nessaram d akken nesɛedda lewqat igerrzen. Ur tettut ara kan, arut-aɣ-d, ssiwlet-aɣ-d. Nekni nezmer ad wen-d-nceggeɛ akka awal n Sidi Ṛebbi s teqbaylit, awal n tudert. Nezmer daɣen ad wen-d-nceggeɛ DVD, akka, anda yella lfilm n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, amezruy-ines, amek iɛac, amek yedder, acu yexdem deg wasmi i yella, yeɛni, dagi di lqaɛa. Axaṭer ay atmaten, Sidna Ɛisa ur iqqim ara nnig lqaɛa, ur yekcim ara ddaw lqaɛa, lameɛna yuli, yerfed-it Sidi Ṛebbi ɣer leɛli igenwan, atan ad d-yuɣal, leǧnas n ddunit merra ad t-ttrajun. Lferḥ n win i s-yeldin ul-is, n win i t-iqeblen d amsellek-is, axaṭer ad d-yuɣal ad t-yawi yid-s. Ihi nessaram d akken ula d kunwi ad tferḥem yid-s asmi akken ara d-yuɣal, ad tqeblemt d amsellek-nwen. Ihi, yimdukal, timdukal, nessaram nesɛedda lewqat igerrzen. Tayri n dayem ad d-tuɣal ɣer ɣur-wen i tikkelt nniḍen. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ad nsel i ccna-agi, ad d-nuɣal ɣer ɣur-wen tikkelt nniḍen. Bqaw ɛla xir. Isem-ik ad t-nessali sennig yismawen, di lqaɛa deg yigenni d kečč kan i yuklalen. Isem-ik ad t-nessali sennig yismawen, di lqaɛa deg yigenni d kečč kan i yuklalen. Leḥmadi d ccan i lebda, i umsellek yelwan dima. Leḥmadi d ccan i Tsellek igenwan dima. S lferḥ ad necnu i umeslelli-nneɣ, zdat-s ad nseǧǧed agellid-nneɣ. S lferḥ ad necnu i umeslelli-nneɣ, zdat-s ad nseǧǧed agellid-nneɣ. Ɛlayet i lebda lqima-s, lḥekma-s ur tesɛi tilas. Ɛlayet i lebda lqima-s, lḥekma-s ur tesɛi tilas. Isem-ik d-nessali sennig yismawen, di lqaɛa deg yigenni d kečč kan i yuklalen. Isem-ik d-nessali sennig yismawen, di lqaɛa deg yigenni d kečč kan i yuklalen. Leḥmadi d ccan i lebda, i umsellek igenwan dima. Leḥmadi d ccan i lebda, i umsellek igenwan dima. S lferḥ ad necnu i umeslelli-nneɣ, zdat-s ad nseǧǧed agellid-nneɣ. S lferḥ ad necnu i umeslelli-nneɣ, zdat-s ad nseǧǧed agellid-nneɣ. Ɛlayet i lebda lqima-s, lḥekma-s ur tesɛi tilas. Ɛlayet i lebda lqima-s, lḥekma-s ur tesɛi tilas. Ɛlayet i lebda lqima-s, lḥekma-s ur tesɛi tilas. Ɛlayet i lebda lqima-s, lḥekma-s ur tesɛi tilas.